Untuk dun sana Padang Sumatera Barat dimanapun berada, khususnya Lubuk Aluang dan sekitarnya, Kabupaten Padang Pariaman dan Kota Pariaman, nan kama masang setikir membuat oto ranca, onda ranca, batuka bantunya apapun kendaraan awak tu jangan lupa kasih ko sana ko tampiknya mudah-mudahan mencari hasil karyanya di siko ko sana tertarik lo sana untuk membuat stiker-stiker oto atau onda di siko tu apapun yang kena sana apun nang sana stikeran bisa asajan sana memasang stiker di punggung jando itu saya nyidahan lah ndak usah tu lah tu doso wat ulit itu lah tampiknya dia pokok sana di Taluak Balibi Lubuk Aluang daki apotek Teluk Belibi. Okey, awak pakai kamera belakang biar sana nampak doan lahir deh. Sabar sana talu. Siko tampik sana kalau sana dari pasar Lubuk Aluang siko tampiknya aku jalannya. Daki apotek Teluk Belibi ke sana. Kalau sana arah dari Apo, arah dari Pariaman, siko aku jalannya aku tampiknya sana Auto WRRF apa cara membaca nama tu AFG gitu aku tampik sana cukui sadua warna di siku sana apapun ke sana pasang ado di siku aku tampik sana cukui sadua sana nang kau masang stiker pailah kasih kode AFG itu masuk dalam state lu sana deh tu aku pelaku di sekolah sana nan punyo ko wang sana tokinya Medi Broni bacola namo itu merek baju tu sembarangan lah cik kan iko sponsor aktif Ajo Lamia kamari pasang Apo merek menyediakan warna wrapping, kiting stiker, kaca film. Ikut tukangnya tukang aduh. Ikut pelaku ikut pelaku tukang buat gambar itu peralatan cukup siko sana. Saduala kandak bisa. Sana akan mencari hasil saketik selude. Saketik penampilan awak membuat di onda siapa onda sia kalau tak tahu lah. Tapi onda kau cok bawa awak cuba pasang di siku lu modeko tulisannya sana tu taruh lo ke belakang modeko empat sana sudah tu pindah lo ke siku nampak sana indah lawak ke siku lihat kan nampak sana ndak cik nan sana nak membuat ke siku wuyo padi sana apa pun tak baik kaki dia bayu karyanya siku tu babu uang kau aku tempel sana nan kau masang stiker tiba lah kasih ko capek kamari sana beko lamo sana antri lai capek sana kamari pokoknya di Lubuk Aluang tampeknya di Taluak Balibi daki apotek Teluk Belibi pokoknya jalan luwi sana di pasar Lubuk Aluang kasih ko nampak sebelah kanan kalau sana aja Piaman nampak sebelah kiri. Jadi mereknya tu AFG gitu wrapping apa nama itu pokok dia tu lah sana. Lah. Bisa kakak saudara sana. Okey sana. Lah, model tu nya. Lah.